Buenas tardes, señor Marena. Mi nombre es Vanessa Alexandra Martínez Banqués, del grado sexto A. Les presento mi trabajo de la célula animal. La función principal de la célula animal es la nutrición de organismos, ya que tiene la tarea de captar nutrientes y transformarlos en energía, y también eliminar desechos. Bueno, este trabajo fue elaborado con iscopor, témperas, bola de ping-pong, plástico y silicona, materiales reciclables. Función de la parte de la célula. Núcleo. Contiene los genes donde está el ADN. Complejo de Golgi. Procesa, empaqueta y distribuye proteínas. Citoesqueleto. Es el soporte estructural de la célula. Membrana plasmática. Separa la célula de su entorno o externo. Es una capa delgada que protege la célula. Mitocondrias, organelos encargados de suministrar energía para la actividad celular. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your